students, today we will start our next topic, that is electric field intensity due to a continuous distribution of charge. So we have done that there are continuous distribution of charge are of three types. One is the linear charge distribution, second is our surface charge distribution, or third is our that is volume charge distribution. तो बट वी हैव आल्सो फाइंड द फोर्स इन द प्रीवियस लेक्चर. जिसने मेरा वो लेक्चर नहीं देखा प्लीज उस लेक्चर को देखें, तभी आपको ये समझ आएगा. तो गो टू द प्रीवियस लेक्चर आल्सो. बट वी कैन से इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ड्यू टू ए लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन. इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ड्यू टू ए linear charge distribution. Electric field intensity due to linear charge distribution. So what we have taken there is this charge that is accommodated on a length L. Charge is q is there, but we have taken a small element dq, dl, and it has charge dq. Then here is any test charge that is q naught. Then it will exert force on this test charge. That force we have already calculated. This distance is r. This force we have calculated, that is F is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught integral line integral lambda dl upon, here you can take q naught upon 4 pi epsilon naught lambda dl upon r square into r cap. What is lambda? Lambda is the linear charge density, charge per unit length. This we have already calculated. But about the electric field intensity, then that is equal to F upon q naught. Then it becomes equal to 1 upon 4 pi epsilon naught line integration lambda dl upon r square into r cap. This is the electric field intensity due to linear charge distribution. Similarly, we can find out the electric field intensity due to surface charge distribution. Charge is distributed on the surface. Means ये हमने पहले का रखा है कि अगर हमारे पास कोई मेटल शीट है, उसके ऊपर चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन है, तो हम वहाँ पे एक एरिया एलिमेंट लेंगे. क्या लेंगे? एरिया एलिमेंट लेंगे, that is ds. It has charge equal to dq. At this point we will place a test charge, so we can calculate the force. That force is equal to किसके बराबर होगी? 1 upon q naught upon 4 pi epsilon naught surface integral sigma ds upon r square into r cap. This already we have done this. What about the electric field intensity then? That is F upon q naught. Then it is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught surface integral sigma ds upon r square into r cap. This is our electric field intensity. Next है electric field intensity due to volume charge distribution. Now electric field intensity due to volume charge distribution. वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के केस में F किसके बराबर होगा? F इज इक्वल टू Q नॉट अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट वॉल्यूम इंटीग्रल
rho dV upon r square into r cap. Then what is the electric field intensity? That is equal to F upon Q naught, that is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught के बराबर होगी into volume integral rho dV upon r square into r cap. This is the electric field intensity. तो ये हमारे पास तीन तरह की इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी आ गई, ड्यू टू वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, ड्यू टू सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन एंड ड्यू टू लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन. तो यू कैन नोट इट. There are three types of distribution. Linear charge distribution, charge is on a line, charge is on any surface. And see, in case of volume, I have made just like this type of diagram. This is any volume. The charge is distributed uniformly through the volume. What we will take here? Small volume element. What we will take here? Small volume element we will take here. So due to this volume element, we have to find out the electric field intensity at this point. So what we can say, this distance is r and this is your, it has charge dq and its volume is dv. We can find out the electric field intensity. Now there is another article, that is Cartesian rectangular component of Cartesian rectangular components of electric field intensity. Electric field intensity due to a point charge, Cartesian rectangular components of electric field intensity due to a point charge. What is Cartesian rectangular components? Rectangular means the components which are perpendicular to each other, that is x-axis, y-axis and z-axis. Suppose ये हमारे पास कोऑर्डिनेट सिस्टम है, इस द कोऑर्डिनेट सिस्टम, दिस इज आवर ओरिजिन. व्हाट विल डू, वी विल प्लेस हियर q is the source charge we will place here at origin पे हमने किसको रख दिया, सोर्स चार्ज. जब हमने सोर्स चार्ज को रख दिया x एक्सिस, y एक्सिस and this is your z axis, these three are mutually perpendicular to each other. Suppose at point P, here is any test charge. We have to place a test charge. What will happen now? This charge will exert force on this test charge. This test charge move toward this side. So then this is the direction of electric field intensity. Electric field intensity. What is its position vector? That is r vector. Its position vector. R vector is its position vector. Now this electric field have three components. One is towards x-axis, that is called Ex. Toward y-axis, that is called Ey. And toward z-axis, that is called Ez. This electric field have three components. Toward x-axis, toward y-axis and towards z-axis. We can take here vectors. तो इलेक्ट्रिक फील्ड के तीन कंपोनेंट होंगे, एक एक्स एक्सिस तरफ को होगा, एक वाई एक्सिस तरफ को होगा और एक जेड एक्सिस तरफ को होगा. इसका मतलब E को कैसे लिखते हैं? वी कैन राइट E एज EXI कैप प्लस EY J कैप प्लस EZ K कैप. जैसे कि आपको मालूम है कि I कैप, J कैप एंड K कैप, दे आर द ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर्स. Toward x-axis there is I cap, Toward y-axis there is J cap, and toward z-axis there is a K cap. So this is your equation number first. What about this position vector? If we write it in components, we can say position vector is written as, its coordinates are suppose x, y, z, then it is x I cap plus y j cap plus z
k cap. Position vector is written just like this one. R vector is equal to xi cap plus yj cap plus z k cap. हमें पता है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी किसके बराबर होगी 1/4 एप्सिलॉन नॉट q upon r square into r cap. This is the derivation for electric field intensity. We have already done this derivation. It is very simple. Force calculate करेंगे, force को q naught से divide कर देंगे, you will find the electric field intensity. Electric field intensity. Now we know that कि r cap is equal to a vector divided by its modulus. A vector divided by its modulus. Now but we can say r cap is equal to r vector divided by r. So what about the electric field intensity? E is equal to 1/4 epsilon naught q upon r cube, because it become r cube into r vector. Now what is this? The modulus of r. Modulus of r is equal to, that is equal to r is equal to modulus of r, और that is equal to, आपको पता कोई वेक्टर होगा तो हम उसका मॉडुलस कैसे निकालते थे? हम उसके जो कोफिशिएंट होते थे उनको क्या करते थे? स्क्वायर कर देते थे. एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर का 1/2 रूट कर देते हैं. 1/2 कर देते हैं. रूट को क्या लिखते हैं? 1/2. तो ई की वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट, ई में वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देते हैं. तो E is comes to be equal to 1/4 epsilon naught q upon r cube. What is r cube? What is r? That x square plus y square plus z square. Cube is there, then its power come 3/2. Because here is half and here is 3/2 into r vector. What is r vector? That is x I cap plus y j cap plus z k cap. This will become this. Now what is E equal to? That is Ex I cap plus Ey j cap plus Ez k cap. That is equal to 1/4 epsilon naught 1/4 epsilon naught q into x I cap plus y j cap plus z k cap divided by, that is your x square plus y square plus z square का पावर 3/2. That is 3/2. तो यहाँ पे हम इसको देखते हैं, x का अलग करते हैं, j का अलग करते हैं, k को अलग कर देते हैं. क्या आ जाएगा? 1/4 epsilon naught q into x I cap divided by x square plus y square plus z square का पावर 3/2 plus 1/4 epsilon naught q into x j cap, q into y j cap divided by x square plus y square plus z square का पावर 3/2 plus 1/4 epsilon naught qz k cap divided by x square plus y square plus z square की पावर 3/2. तो see, here you see, here is I cap, here is j cap, here is k cap, and here is ex I cap, ey j cap, ez k cap. I will say, see, 5x plus 4x या 4y is equal to, बराबर कब होगा? It is equal to, either it is equal to 5x plus 4y, but we can say, means I suppose I will say here 5x plus 4y is equal to k x plus cy. Then what is the value of k and c? K is equal to 5 and c is equal to 4. सी x का जब x का कंपोनेंट यहाँ बराबर होगा तो यहाँ भी बराबर होगा, अगर यहाँ बराबर होगा तो यहाँ भी बराबर होगा, तब ये इक्वल होगा ना. अगर ये इक्वल होगा तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हम क्या करेंगे, कंपेयरिंग द कोएफिशिएंट ऑफ, व्हाट वी विल डू, कंपेयर करेंगे, कंपेयरिंग द कोएफिशिएंट्स ऑफ I, j and k. What is Ex is equal to 1/4 epsilon naught q x upon x square plus y square plus z square का पावर 3/2
what is EY equal to 1 upon 4 pi epsilon naught QY upon x square plus y square plus z square का power 3/2. What is EZ equal to 1 upon 4 pi epsilon naught QZ upon x square plus y square plus z square का power 3/2. सी हमने क्या किया, आई के कोएफिशिएंट कंपेयर किए, जे के कोएफिशिएंट कंपेयर किए और के कोएफिशिएंट क्या किए, कंपेयर किए और उनको लिख दिया. सपोज व्हाट विल हैपन अगर x इज इक्वल टू y इज इक्वल टू z हो, देन व्हाट अबाउट से देन ex इज इक्वल टू ey इज इक्वल टू ez. If x is equal to y is equal to z, then ex is equal to ey is equal to ez. We can say that, what we can say, you can write, note it. So what we can say that means electric field due to a point charge, is spherically symmetric. What does it mean? मीन्स अगर यहाँ पे पॉइंट चार्ज है तो इससे जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी वो एक स्फीयर बनेगा. जब स्फीयर बनेगा, चाहे आप एक्स एक्सिस में चले जाओ, चाहे वाई एक्सिस में चले जाओ, चाहे जेड एक्सिस में चले जाओ, इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए पर्टिकुलर डिस्टेंस दैट रिमेन्स सेम. तो स्फेरिकल इन नेचर, स्फीयर. जैसे मान लीजिए यहाँ पे पॉइंट चार्ज है तो यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर को भी जाएगी, इधर को भी जाएगी, इधर को भी जाएगी, इधर को मीन नीचे भी जाएगी, इधर भी जाएगी, तो एक क्या बनेगा, ऐसे स्फीयर बनेगा. तो दैट इज इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ड्यू टू पॉइंट चार्ज इज स्फेरिकली सिमेट्रिक. जैसे एक गेंद होती है, वॉलीबॉल है, वॉलीबॉल के बीच में हमने चार्ज रखा हुआ है सेंटर में, तो किस तरह की इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो है वो कैसी शेप बनाएगी, स्फेरिकल सिमेट्रिक शेप बनाएगी. तो वॉलीबॉल की तरह क्या बनाएगी, शेप बनाएगी. नेक्स्ट इज अवर फिजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ